Mejuah-juah man banta kerina, seh ka kita ku bas pebagesi pengangkanta kerna bahan PJJ-nta guna minggu si pemena tahun enda. Bahanna ibuat i bas 2 Samuel 12 ayat 1 seh 15. Katana bagenda, Daud ngakuken dosana dingen erkadiola ibahan Nabi Natan. Isuruh Dibata Nabi Natan ndahi Daud, lawes Natan ndahisa janah nina, "Lit dua kalak dilaki si tading i bas sada kuta. Sekalak bayak, sekalak nari musil. Kalak bayak ndai melala lembu ras biri-birina. Sedang kalak musil ndai lit sada ngenca anak biri-birina si tukurna. Ipiarana anak biri-biri e, ipebelin-belinna ras anakna i bas rumahna. Iberena man alu nakanna jine, ipelepasna minem tare cangkirna, iangkipna i bas ampunna. Anak biri-biri e enggo bali ibahanna ras anakna si diberu. I bas sada wari lit temue kalak bayak ndai. Kalak bayak e la atena sada pe asu-asuna ipotong man bengkau temuena e. E maka itangkapna anak biri-biri kalak musil ndai, jenari igulena man bengkau temue e. Megi si e seh kal rawana Daud man kalak bayak e, e maka nina, 'Ersumpah aku i bas Tuhan si nggeluh, maka kalak si ngelakoken si e patut mate. Erkiteken perbahanenna e arus igalarina mulihken empat kali lipat asa si enggo ibuat.' Kam kap e," nina Natan man Daud. "Janah enda me kai si ikataken Tuhan Dibata Israel, 'Kubahan kam jadi raja Israel, Kupulahi kam i bas Saul nari. Enggo Kubereken man bandu kerajanna ras kerina ndeharana. Kubahan kam jadi raja Israel ras Juda. Adi e pe langa bias, Kubereken denga nge man bandu dua kali nari asa si. Engkai maka la kam ngergaken perentahKu? Enggo ibunuhndu Uria i peperangen. Ipelepasndu ia ibunuh bangsa Amon, jenari buatndu ka ndeharana. Erkiteken si e, i bas tiap tingkat kesusurenndu tetap lit piga-piga kalak si mate ibunuh, sebab ihinandu Aku, janah enggo ibuatndu ndehara Uria. Ersumpah Aku maka Kubahan kesusahen man bandu si rehna i bas keluargandu nari. I lebe-lebe matandu Kubuat ndeharandu, jenari Kubereken man dilaki si deban, janah ersada kula ia ras ndeharandu e sanga ciger wari e. Kam erdosa erbuni-buni, tapi Kubahan me jadi i bas siang wari, gelah kerina kalak Israel ngidahsa." Terjeng jenda. Kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, tema si isikapken gerejanta, e me kap nehken perkataan Tuhan. Nehken perkataan Tuhan. Enda ikawitken ras evaluasi sasaran pelayanan i bas tahun 2024, berkarya dan berguna bagi orang lain. Jadi, uga sura-sura, artina, rencana gereja, maka kerina ngawan perpulungen enggo min ngelakoken hal si membangun. Enggo ngelakoken karya-karya si erguna man kalak si deban. Nah, enggo melala kita rukur kerna si e i bas tahun si lepas, e maka i bas menaken tahun enda, gelah ula lupa tema sasaran tahun si enggo lepas, iulihi, isingetken man banta. Saja ngenca i bas bahan PJJ-nta enda, ia bukan sejenis karya yang, gua ngatakenca ia, dia bukan karya perbuatan, ya, si erbahanca kalak kuga bage lang. Enda si ibereken man banta e me karya yang bisa membuat orang menyadari tentang kesalahanna bage. Bage karyana, em si ituriken si ilakoken Natan. Nah, si ilakoken Natan nandangi Daud, sekalak nabi. Nah, kekelengen Tuhan, sieteh ia, la pe kuakap ituriken jenda, sieteh kai kesalahen Daud. Ya, artina, secara garis besar sieteh maka ngena atena diberu Uria panglima perangna, e maka isettingna gelah Uria kari erperang arah lebe, e maka bangsa Amon kari menuhsa supaya terlihatlah bahwa Uria itu kalah atau mati di dalam peperangan. Gitulah disetting oleh Daud. Tapi kan settingan tidak tertutup di mata Tuhan. Semua terbuka, e maka labo terbuniken. Jadi eteh Dibata ukur Daud enda, erbelas ia arah Nabi Natan. Nah, kekelengen Tuhan, nehken perentah Tuhan, perkataan Tuhan bagi si ilakoken Natan enda, enda labo persoalen menukah. Menurutku enda persoalen si cukup beresiko, si cukup menantang, karena kita nuriangi kesalahen kalak. Nuriangi kesalahen kalak. Kalak nai raja. Nah, ini kan perlu keterampilan komunikasi, kan? Perlu kal sipahami teknik. Enda dah kam bagi si mekpek nipe bas page nina ke. La murah. Tapi inilah yang dilakukan oleh Natan nandangi Daud. Ya, Dibata si nambatisa. Apa yang dilakukan Natan, inilah karya yang, ya, tidak juga bisa dibilang kecil untuk seorang Daud. Memang panglima-panglima Daud, ya, banyak berkarya untuk kemenangan Daud, ya. Joab, Benaya, cukup banyak berperang untuk gelar seorang Daud. Tapi jangan salah, yang dilakukan oleh Natan ini juga cukup berperan. Luar biasa kal teknik Natan memberikan pengajaran man Daud. Dia lakukan dengan cara perumpamaan. Hebat, ya. Dia buat perumpamaan. Nah, maka ibahanna perumpamaan si tepat ka kal, tepat. Tidak ada salahnya, la menukah, la mesera ngantusisa. Jadi berekenna perumpamaan kalak bayak ras kalak mesera, irampas kalak bayak ndai biri-biri kalak mesera, padahal bagin kalak mesera ndai sada si ngenca, baginna melala, gitu. Seh maka ngamuk Raja Daud megisa. La ia tahan, ih, ena la banci la hukum, la banci la hukum. Itu luar biasa. Si pertama, si cukup menarik bagi saya adalah teknik si Natan erbelas perkataan Tuhan. Ini penyajian, ya. Jadi, ntah boh pe pangan e adi cara nyajikenca la to the point bage, agak mesera. Agak mesera ngalokenca. Bahkan bisa jadi orang marah. Adi la kena mengena, banci kita kari lanai sieteh dalan mulih bage la. Banci lanai kenca si kari manai, lanai kita siangkan. Padahal mereka ini kan seorang nabi dan seorang raja, ya. E maka la sakit hati banna Daud enda. Justru sadar sesadar-sadarnya Daud ini karena perkataan, teknik Natan mengungkapkan perkataan Tuhan. Sampai perkataan Tuhan sedikit pun tidak ada di, la lit itambah kurangi Natan. Semuanya pesan Tuhan sampai kepada Daud. Berarti kan enda berkarya berguna dari perkataan, dari teknik komunikasi, yang membuat orang lain lebih paham, lebih mengerti, lebih sadar, lebih tahu yang benar. Itu yang dilakukan oleh Natan. E maka tenang ia. Kai si ipeseh Tuhan atena man Daud, seh. Janah efekna pe la emosi, lang lit ka nge kap kensidah dekem, kai gelarna, njelasi salah kalak, bagi si menyudutkan ia bage. Bage tempa perasaan si ngalokenca. E kap makana perlu kal teknik. Berkarya ras berguna, maka berguna perkataan si Natan ndai, karena teknik sajiannya jitu. Jitu dia, bagus. Berarti kalak Kristen banci berguna dari dia ngomong. Memberikan solusi. Dari dia ngomong, nuriangi kalak. Dari dia ngomong, menjelaskan yang benar. Tidak ada yang tersinggung begitu. Padahal sedang menasehati. Ah, kan gini. Ini kan perkataan Tuhan yang menasehati dan memberi hukuman malah. Engkai maka la sakit hati Daud enda? Karena dia sendiri sudah bisa menilai perbuatan orang yang seperti itu. Ih, si bagene harus bage, harus bage katanya kan. Berarti hukumannya, sebelum Tuhan memberikan hukuman, dia dulu sudah tahu hukuman atas itu, dia kan juga raja. Dia sudah tahu hukuman atas perbuatan yang seperti itu. Jadi dari respon si Daud ini bisa terlihat bahwa lanai ia merawa, enggo legowo ia ngaloken hukumen e. Karena em ningen ndai tergantung pada teknik yang dibikin oleh si Natan. Berhasil. E maka lit ka nge enda, lit pe, kai gelarna, hukumen enggo terbuka dia ngalokenca. Wajar saya kena hukum, gitu dalam hati. Karena kesadarannya. Jadi luar biasa kal, luar biasa fungsi atau manfaat teknik atau ilmu komunikasi atau karakter komunikatif ini sangat berguna. Alu bage dage, untuk evaluasi ini, berarti kalak Kristen isuruh memang lebih mengevaluasi teknik komunikasi yang selama ini kita pakai. Kita malah sebalikna, adi ndai dekam sadar ia salahna, teralokensa kai pe si ilakoken bana, gitu. Ini kan teknik berdamai juga begini ya, mendamaikan juga begini kan. Nuriken kesalahenna seh maka sadar ia, seh maka ialokenna kalak si deban man bana. Ini kan teknik juga untuk tahun ini. Sembari ndamaiken, sembari ka kita berguna, kan begitu. Em hal si luar biasa si idah arah pengajaren enda. Orang-orang yang percaya itu, dari dia berkomunikasi, menjadi berkat bagi orang lain. Bage kin oratna. Dari dia memberikan masukan, dari dia memberikan kekuatan, pengertian, pengajaran, penggejapen, orang terbangun di sana bage. Bage aturna. Jadi kita berkarya, berguna, bukan hanya dari kekuatan atau tenaga, ide, bukan hanya itu. Tapi i bas kita mereken kata man kalak si deban pe erguna, menyadarkan orang lain, menyadarkan Daud tanpa emosi. Nah, sicubaken dage bagenda kekelengen Tuhan. Cukup luar biasa. Apa resikonya? Daud tetap menjadi raja yang Tuhan, bagi si ngena ate Tuhan. Adi la ndai tepat cara ngomong si Natan e, menurut kita kai dakapndu ka dage si terjadi ya? Bicara-bicara kita. Bicara la ndai pas carana. Ih, bisa jadi hal yang tidak kita inginkan terjadi. Orang sudah tahu salah disudutkan, oh, bisa jadi perang kita. E maka perlu kal. Manfaatna adalah Daud terbangun. Kesadarannya terbangun. E maka dia bertobat. Setelah itu tidak lagi melakukan apa yang Tuhan tidak suka. Itulah luar biasanya makna atau manfaat ilmu komunikasi ini bagi orang lain. Banci e titik balikna bage. E merbanca ia menjadi berubah. Sicubakenlah kekelengen Tuhan dari firman seperti Allah berkuasa sama seperti Nathan. Firman, perkataan Tuhan yang keluar dari dalam mulutnya berkuasa untuk memberikan arahan ras teguran, nasihat untuk orang lain. Tuhan si masu-masu kita. Bujur.